Ngibuye naye ubhuti nangu ngimthethe khona le emakhaya ade ngikhona. Oh. Ngubani igama lakhe? Omini uMahlalela, uMahla. Mahlalela, Mahlalela, Mahlalela. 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 Eh. Igama elinjalo. Hayi wabazali bami. Ngoku Gaucho. Ayingotsotsi kodwa lo. Hayi hayi Umdala baba, hayi. angeke ngilethe lutsotsi. Hayi uzilungele nje ubhuti ulungele nje. Mina vele hayi. Singamtshela. Hayi lesontweni ngingahamba esontweni vele. Ngiyomhlabelele esontweni sibatshele. Hayi yena ulungile. Ngihlabelele. Lo tshwala ka Aninathi utshwala. Kanathi Utshwala sisi. Kabhemi igwayi. Angeke baba ndiphathele isigebengu. Awu sisi vele dala ngimazi. Ngithe ngizothiwa kulo msebenzi ngahle ngathi hayi sisi mina ngisala. Yayakwazi ekhaya vele. Ngoba ekhaya ngivele ngisebenza. Nkosikazi. Nawe xa uphawule ngalo Mahlalela siphathele. Uthi uMahlalela? NguMahlalela mama. Hayi-ke mina ngangithemba wena uma ngabe ngakhona okonakalayo la ekhaya mina ngizobonana nawe. Uthi ubenzani ekhaya? Bengisebenza omunye ubaba even ngamfonela ade ubaba ade ngimsebenzela kule namba zakhe. Oh. Oh. Manje nazana kanjani naye? Ngoba lo baba. Nosisi. Usisi vele ngusisi umakhelwane. Oh, akasilethanga isigebengu. Yeah, ngikhule vele bengusisi la. Okay. Mina vele ngikhule ngemva kwakhe. Ekhaya ngingamfonela bona mina vele bengiselusa ekhaya, ngiselusa inkomo. Okay. Azange zivuma nje inkomo zakhe wazilala phansi ngiyabo. Okay, njengoba wazi-ke ndodana ukuthi-ke awukho umuzi ongenamthetho. La ekhaya sinendlela esiphila ngayo. Uza kutshela usisi kodwa mina njengoba.